Mayor Vic, good morning tabi. Good morning po, good morning. Opo, si Pio po kan DCGB. We're on air po sa Tingog Kanbanuan. Thanks for taking our call. Mayor Vic, may mga informasyon na kaming nagkakuruha. Sabi October 6 ata yon. Igwa ng malanding dyan na aeroplano po sa International Airport sa Daragatabi, Mayor Vic. October 7 po ang primerong flight po pasiring din sa Bicol International Airport. Ayun, October 7. Yan. Anong oras po kung igwa ka na ng informasyon tabing nakuha? Dahil pa akong informasyon pa, no? Kaya nga nag-prepare naman kami na ang primerong paglapag di sa samuyang munisipyo kang ang aeroplano, commercial flight po. Yan, commercial. Negotiate mo po kami sa CAAP kung paano po ang arrangement. Now, sa lado tabi, Mayor Vic, I understand na igwa na kamo ni na hururun ka ini na pigpreparar. Sa lado kan transportasyon, so mga pasaheros na mababa sa aeroplo, mahali sa airport, and sumapasiring sa airport, ano na po ang nahaman tabi nito dyan? Go ahead po. Aron po kayo ni, may drop-off point po duman sa hampangan po kang airport. Kaya nga ni, sa mga problema samabugta kaming parang hub para sa mga PUB, PUG, as in sa mga taxis para duman po maghahalat sa mga pasahero. Pasisiring po duman sa International Airport. Iyan so mga pasaheros na mahali sa man iba-ibang lugares, igwa kamong istabilisar na parang hub, duman sa na matiripon sa mga pasaheros, duman man makua itong sa mga transport na bihikulo na mapasiring sa airport tabi. Tama po. Ang plano po kang CAAP, base duman po sa security ninda, drop off lang po duman sa luwas lang kang International Airport. Ako po duman sa laog. Maikot lang sinda, mababa naman duman sinda sa kanto kung saan po so hub na gigibuhong kang munisipyo kang Daraga. Sain po tabi, Mayor Vic, an sa indong gigibuhon na hub tabi? Duman po sa entrance, kaya nga naghahanap po kami para sa 2022 ming budget. Binugtakan na para makabakal kami ng property duman para duman po sa gigibuhon. Sa ngunyan, naghahanap kami ng temporary po para dyan. Di halimbawa ngaya si Pio Fernandez, gunmuan. Mapasiring man sa Manila. Ali ako digdi sa Ligas Pinagyadili, bit-bit ko subag ko. Malo na dako padaraga. Tabi, Mayor Vic, ano? Opo. Pag padaraga, mapaypay akong tricycle o mapaypay ning jeep. Pasiring ako duman sa may airport tabi. Anong sistema tabi? Opo. Po, ito duman. Iga po kami ngunyan binugtak man na temporary man na tricycle na nagbibiyahe pasiring palaog. Pwede ka duman boba, taday mo pong linya, pasisiring pa sa International Airport, duman lang po sa kanto, sa entrance po baga. Iga po man duman tricycle na naghahalat, na pwede po magbiyahe palaog. Ngunyan, existido naman po ito, nagbibiyahe naman po. Ngunyan, ang pikikater lang po ito kay ito ngunyan, sa mga workers lang po duman sa International Airport. Okay. So the plan is, so mga halidig pasahero sa Legazpi, sa Daraga and other places, halunad sa transportasyon ining so mga pampubliko o kung mababa sa kanto, tapos dumana, igwa na nin masabat man, mabayad sinda, pasiring na sa Laucan Airport. Opo. Pero may plano po kita ang mga PUJ na papalaogon o PUB pasiring duman. Pero naghahalat man po kita. Ang prangkisa po baga, hali po man sa LTFRB. Ang sa lokal na gobyerno, inilang pong prangkisa, pigataomi sa mga tricycle. Yan, okay. So, ano ang asigurasyon tabi kan LTFRB sa Indo kung no arin iyan pwedeng maka-issue sila ng prangkisa tabi? So, madiretso na duman ng mga PU, public utility vehicle sa laog mismo kan airport tabi, Yor? Pero ako endorso naman kami, mahali sa endorsement sa LGU, kang Daraga, kung sisay na kooperatiba, pwede magbiyahe pasiring duman. Yan, tayo ang kadaklan na pinaghalat po kan mga pasaheros po. So talagang rota na hali digdi sa baba, na malaog mismo duman sa airport. Ano po, Yor, tabi? Tama po. Ang pigtatakutan ko lang tabi dyan, Sir Pio, kung nag-issue na kita ng endorsement o nagtaon ng LTFRB ng prangkisa, ano kaya sa biyahe? Baka ka to any point of Luzon or to any, matakatakaw bagang ngunyan dahil sa pandemya, kung sa insay malaog di sa tuya, iyan madara. Yung man sinapirmeng apprehension ko tabi, Sir Pio.
Kung pwede sana, kung digdi sana sa Bicol region nagbabiyahe sila sinda, no? Dahil na pwede makaluwas sa tuyang ibang lugar ta. Ayun nga ni ang pigkatakutan ta permi mo niya naglalakop na virus. So yung sa imong logic tabi your is sana ang prangkisang i-release kan na LTFRB in kaso may mag-apply so digdi sana sa to sa Bicol. Kung pwede sana iyo po ang pwedeng gusto kong mangyari nguna. Okay. Di pag-abot kan Oktubre 7, ang masabat ka nga pasero dyan sa to, tricycle, uyogon mo, International Airport, tricycle ang masabat yor. Pero pigahalat-halata baka igwa naman po sindang ipaluwas pong prangkisa. Naghahalat lang po kami sa LTFRB. Yo. Kumusta sa lado seguridad tabi yor ang sa Indo dyan na nakalatag na i-implementan tabi? Saro pa nga niya na kay po may bugtakan may manduman na parang station, substation, tanganing maisigurar po ang seguridad kang mga biyahero pasiring dyan. So how does it feel ika bilang alkalde sa turno mo? May malanding ng eroplano tabi, International Airport tabi yor. Siyempre, grabe ang kaugmahan. Siyempre, ang benepisyo kayo ni sa mga Daragenyo. Bako lang sa Daragenyo, sa mga kataraning pong mga munisipyo. Okay. O di sige tabi yor, kung igwa ka maning gustong idagdag pa para sa mga taga-Daraga, go ahead tabi. Ayun man lang po ito, Sir Pio, nangunyan, babalik ko lang po sa pandemya. Medyo nagtataas naman sa kaso. Ayun ang pagirumdum ko. Dahil po ako na kukonsainda na perming pagirumdum na magsunod po sa health protocol. At ang pinaka-importante sa tuya, ang buhay kang tao. Opo. Salamat po. Tabi yor, bago takabutasan po, ano ba maputol maapod giraray ako. Nakapira na kita more or less estimate sa nanindo, perang percentage na sa tuyang nabakunahan diyan, tabi. Nagsurusubra pa sa ng 10%, kaya nga ni sa pangapunan ko man sa DOH na. Duro dagdagan man kami. Ang aning matapos naman po ini aram ko sa Manila. Bako na naka-concentrate ang DOH halos 50% na sinda. Opo. Siring na sa probinsya ang promesa ninda digdi man sa tuya. Ay bababa na digdi sa tuya ang mga bakuna. Pikukulit naman kita kang mga residente ta kung no arin. Pero pangapunan ko man sa mga residente ta dahil na magparapili. Kung pwede, kung anong yaon dyan, ako una sa nantabi nila. Opo. Sige tabi, Mayor. Salamat din maray sa oras. Ingat po kamo. God bless and more power tabi. Salamat po. Salamat. Okay. Mga tugang si Mayor Vic Candaraga sa tuyang naapudan mo niyan.